السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم إلى هذا الفيديو. إذن في هذه الحصة سنتطرق لمكون la conjugaison، الوحدة الرابعة، les verbes usuels au futur simple. غادي نتعرفوا كيفاش كنصرفوا واحد الفعل في لو futur simple، يعني في المستقبل. J'observe et je découvre. Ces aliments fourniront l'énergie nécessaire à ton corps et te permettront d'être en bonne santé. Toutefois, ton corps ne pourra pas les utiliser directement. Il devra d'abord les transformer en toutes petites parties qu'on appelle des nutriments. مزيان. إذن هذا المقطع كيهضر لنا على بعض الفوائد ديال التغذية. La question numéro 1. Quels sont les verbes conjugués dans ce passage؟ يعني شنو هي الأفعال المصرفة في هاد المقطع ولا في هاد النص. Alors les verbes conjugués sont fourniront, permettront, pourra et devra. On a 4 verbes conjugués dans ce passage. 2. Quel est l'infinitif de chacun de ces verbes؟ ما هو أصل كل فعل من هذه الأفعال؟ Donc نجد أن fourniront l'infinitif ديالو هو fournir، permettront permettre، pourra pouvoir et devra devoir. Donc هادو هما الأصول ديال الأفعال قبل ما نصرفوهم. Bon, la troisième question. À quel temps ces verbes sont-ils conjugués؟ إلى أي زمن تم تصريف هذه الأفعال؟ إذن غادي نقولوا les verbes ou bien ils sont conjugués au futur simple. إن هاد الأفعال مصرفة في المستقبل le futur simple. لاش كأنكم درستم في المستوى الخامس le futur simple و les terminaisons ديالو. إذن كنلاحظوا بأن les verbes عندنا les terminaisons des verbes RONT مع fourniront، RONT مع permettront، RA مع pourra le verbe pouvoir et RA avec le verbe devoir. Donc هادو ce sont les terminaisons du futur simple. غادي نشوفوهم بعد قليل. Je manipule et je réfléchis. Je complète le tableau suivant par les verbes conjugués relevés. إن عندنا واحد الجدول هنا قالك غادي نملؤوه نكملوه بلي فيرب اللي لقيناهم الفوق. في هذا التابلو عندنا فيرب كونجيغي، terminaison، infinitif et groupe. يعني الفعل المصرف النهايات ديالو اللي كينتهي بها، l'infinitif يعني الأصل ديال لو فيرب et le groupe à lequel appartient ce verbe، يعني المجموعة التي ينتمي إليها الفعل. نبداو بلي فيرب كونجيغي. دونك في لي فيرب كونجيغي عندنا fourniront، permettront، pourra et devra. مزيان. لي terminaisons ديالهم قلنا عندنا RONT fourniront، RONT permettront، RA pourra et RA devra. L'infinitif قلنا هو fournir، permettre، pouvoir et devoir. بالنسبة le groupe de chaque verbe عندنا fournir c'est un verbe de deuxième groupe، permettre، pouvoir et devoir sont les verbes de troisième groupe. Exercice numéro 2. Je conjugue chacun des verbes suivants au futur simple. أصرف كل واحد من هذه الأفعال في le futur simple. Donc عندنا verbe regarder verbe de premier groupe، choisir verbe de deuxième groupe، faire verbe de troisième groupe، vouloir verbe de troisième groupe. إذن بالنسبة le verbe regarder كنقولوا je regarderai، tu regarderas، elle regardera، nous regarderons، vous regarderez، elles regarderont. Choisir, je choisirai، tu choisiras، il choisira، nous choisirons، vous choisirez،
ils choisiront. Faire, je ferai, tu feras, il fera, nous ferons, vous ferez, ils feront. Vouloir, je voudrais, tu voudras, elle voudra, nous voudrons, vous voudrez, ils voudront. Bon, إذا كما كتلاحظوا بالنسبة للفيرب regarder اللي هو فيرب دو بروميي جروب شنو كنديرو كنشدو لو فيرب كما هو في الانفينيتيف وكنزيدو لي تيرمينيزون اللي هما اي اس ا او ان اس او زد او ان تي يعني كناخدو الانفينيتيف كامل كغاديكال وكنزيدو لي تيرمينيزون اي اس ا او ان اس او زد او ان تي هادو بالنسبة لي فيرب دو بروميي جروب. بالنسبة للفيرب شوازيغ نفس الشيء عندنا الغاديكال كناخدو هو لو فيرب كامل الانفينيتيف شوازيغ كنزيدو ليه بنفس الطريقة اي اس ا او ان اس او زد او ان تي. اما لي فيرب ديال تخوازيام جروب اللي هما فيغ و فولوار كنلاحظو بان الغاديكال كيتبدل عندنا نفس لي تيرمينيزون اللي هما ار ا اي ار ا اس ار ا ار او ان اس ار او زد ار او ان تي ولكن لو غاديكال ديال الفعل تبدل كان فيغ كان كيكتب ا اي ولا كيكتب اف او فغي فغا فغا فغون فغي فغون. نفس الشيء مع فولوار كان الانفينيتيف كان فولوار ومنين كونجيغيناه ولا فود فودغي فودغا فودغا يعني كنلاحظوا بان الغاديكال يعني الجذع الاساسي في الفعل كيتبدل وهذا هو المشكل في لي فيرب دو تروازيام جروب. ان في لي فيرب دو تروازيام جروب كاملين ملي كنكونجيغوهم الاغلبيه ديالهم كيبدلوا الغاديكال يعني كيتبدل الجذع الاساسي او الجزء الاساسي في الفعل ولكن لي تيرمينيزون كيبقاو هما نفسهم اللي هما ار ا اي ار ا اس ار ا ار او ان اس ار او زد ار او ان تي بالنسبه لو فيتور سامبل. ان هادو هما لي تيرمينيزون ديال لو فيتور سامبل. نعاودو لي تيرمينيزون دو فيتور سامبل هما ار ا اي ار ا اس ار ا ار او ان اس ار او زد ار او ان تي. شو je retiens pour conjuguer les verbes usuels des trois groupes au futur simple, on utilise les terminaux suivantes RAI, RAS, RA, RONS, REZ, RONT. Exemple. Je parlerai, tu parleras, elle parlera, nous parlerons, vous parlerez, elles parleront. إن قالك باش نكونجيغو واحد الفيرب في الفيتور سامبل كنستعملو لي تيرمينيزون سويفونت نستعملو النهايات التالية ار ا اي ار ا اس ار ا ار او ان اس ار او زد ار او ان تي. عطونا المثال ديال بارلي فيرب دو بروميي جروب كنلاحظو نقولو جو بارلوغي ار ا اي داروها بالاحمر tu parleras RAS elle parlera A RA nous parlerons RONS vous parlerez REZ elles parleront RONT. Certains verbes de troisième groupe ont une conjugaison différente. قالك بعض الأفعال ديال المجموعة الثالثة عندهم تصريف مختلف. عطونا لي زيكزامبل سويفون عندنا faire كيولي جو ferai كما شفناه pouvoir كيولي جو pourrai شفناه كذلك في الأمثلة الانطلاق voir كيولي je verrai recevoir je recevrai devoir je devrai vouloir je voudrais tenir je tiendrai. يعني كنلاحظوا ان الغاديكال ديال هاد لي فيرب اللي هما دي فيرب دو تروازيام جروب كيتبدل. je m'entraîne j'entoure le verbe conjugué correctement dans chacune des phrases suivantes. يعني أحيط بخط كل فعل مصرف بشكل صحيح في العبارة التالية. La première phrase. Demain, les médecins expliquera
à notre classe l'importance de l'alimentation pour la santé. غدا الأطباء غيشرحوا ولا غيشرح القسم ديالنا الأهمية ديال التغذية بالنسبة للصحة. دونك عندنا لي ميدسان كنعوضوها بالبرونون ال بلوريال. دونك مع ال بلوريال كنلقاو لي تيرمينيزون وهما ار او ان تي ماشي ار ا. دونك هنا غادي نقولو expliqueront ار او ان تي à la fin. B. Lundi prochain, elle fera un diagnostic avant l'opération chirurgicale. الأسبوع أو الاثنين القادم هي elle fera un diagnostic avant l'opération chirurgicale. يعني غادي دير واحد الفحص قبل العملية الجراحية. إذن واش غادي نقولو elle fera avec RAS ou bien elle fera avec RA. بما أنه عندنا elle دونك مع elle كنلقاو terminaison RA. دونك خصنا نقولو elle fera avec RA. C. Tu iras ou bien irai à la pharmacie pour acheter les médicaments. أنت ستذهب إلى الصيدلية لشراء الأدوية. دونك عندنا tu le pronom tu كنلقاو RAS. دونك نقولو tu iras avec RAS à la pharmacie pour acheter les médicaments. Nous mangerons sainement pour être en bonne santé. سنأكل بشكل صحي لنكون في صحة جيدة. دونك عندنا نو les terminaisons هما RONS. Nous mangerons RONS à la fin. Je conjugue les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. إذن هنا كان خطأ مطبعي. المقصود هو le futur simple وماشي le présent de l'indicatif. Donc je conjugue les verbes entre parenthèses au futur simple. On a la première phrase. Les infirmières, le verbe préparer la salle d'opération. B. Le malade, le verbe prendre ses médicaments. C. Vous grossir, le verbe grossir, de jour en jour. D. Malika est malade, ses copains, le verbe aller chez elle. Alors la première phrase, on a les infirmières, الممرضات. Donc les infirmières, ممكن نعوضوها بال féminin pluriel. Donc غادي نقولوا les infirmières préparant RONT à la fin. Donc les infirmières préparant la salle d'opération. B. Le malade. Prendre, verbe de troisième groupe. Donc c'est un verbe irrégulier. Donc le malade prendra. Prendra, alors le malade ممكن نعوضو بال masculin singulier. Donc le malade prendra ses médicaments. يعني المريض سيأخذ دواءه أو أدويته. C'est vous, le verbe grossir, verbe de deuxième groupe, de jour en jour. Donc غادي نخليو le verbe كما هو. قلنا في les verbes de deuxième groupe كناخدو l'infinitif كامل وكنزيدو les terminaisons. Donc غادي نقولو vous grossirez EZ de jour en jour. يعني أنتم تصبحون بدينون يوما بعد يوم. D. Malika est malade, ses copains, le verbe aller, verbe irrégulier, chez elle. Donc غادي نقولو Malika est malade, ses copains الأصدقاء ديالها هما اللي غادي يمشيو عندها. Iront chez elle. Donc le verbe aller في الفيتور كيولي iront. Je m'évalue. Je réécris le texte suivant en conjuguant les verbes entre parenthèses au futur simple. يعني أننا غادي نعاودو الكتابة ديال النص اللي عندنا مع تصريف الأفعال اللي بين قوسين في الفيتور سامبل. Donc عندنا demain, nos voisins, le verbe venir, manger, chez nous. Nous, le verbe aller au marché, et nous, le verbe acheter des légumes frais et du poisson.
Ma mère préparait un déjeuner équilibré. Nous, être 9 personnes autour de la table. Mon petit frère attendre le dessert avec impatience. إذا عندنا واحد النص اللي خصنا نكونجيغيو في الفيتور سامبل. ياك demain nos voisins manger chez nous. دونك غدا الجيران ديالنا غادي يجيو ياكلوا عندنا. Nous, le verbe aller au marché et nous achetons ou bien et nous le verbe acheter des légumes. يعني غدا يعني غنمشيو للسوق ونشريو خضار طرية وسمك. Ma mère préparait un déjeuner équilibré. الأم ديالي غادي تشري أو غادي تحضر واحد الغداء متوازن. Nous être 9 personnes autour de la table. غادي نكونوا 9 ديال الأشخاص على طاولة. Mon petit frère attendre le dessert avec impatience. الأخ ديالي غيستنى le dessert avec impatience. غادي يستنى الديسير على أحر من الجمر. إذن أول فعل عندنا هو venir مع voisin. دونك voisin نعتبروها هي elle pluriel. دونك غادي يولي le verbe هو viendront. Donc les voisins viendront manger chez nous. Nous, le verbe aller. Donc aller غادي نكونجيغيو مع nous. Donc غادي نقولوا nous irons au marché et nous acheterons des légumes. وسنشتري خضرا طرية وسمكا. Ma mère, le verbe préparer. Donc ma mère هنا غنعوضوها بsingulier. غادي نقولوا ma mère préparera un déjeuner équilibré. Nous, le verbe être, غادي يولي nous serons 9 personnes autour de la table. Mon petit frère, donc mon petit frère غنعوضوه ب elle singulier. Donc غادي يولي mon petit frère attendra le dessert avec impatience. إذن عندنا 6 د لي فيرب. 6 د لي فيرب اللي خصنا نكونجيغوهم. هنا خصنا نعاودو التكست كامل حنا باش ما نضيعوش الوقت بلا ما نعاودو التكست كامل. يعني كتبنا فقط الأفعال اللي خصنا نكونجيغوهم. أما التلميذ خصو يعاود تكست كامل ويكتبو مع التصريف ديال الفعل. L'exercice numéro 2, j'écris une phrase en conjuguant le verbe indiqué au futur simple. قالك اعطي جملة أو اكتب جملة مع تصريف الفعل المعطي في le futur simple. Donc عندنا la première phrase يكون فيها manger, la deuxième phrase يكون فيها prendre ou la troisième يكون فيها choisir. Donc la première phrase ممكن نقولوا مثلا les invités mangeront dans la grande salle. أي الضيوف سيأكلون في القاعة الكبيرة. Donc هنا استعملنا le verbe manger au futur. B. Je prendrai mon goûter pendant la récréation. يعني سأكل وجبتي أثناء الاستراحة. Donc هنا عندنا le verbe prendrai, verbe de troisième groupe, avec la première personne du singulier. D'ailleurs, je. C. Les élèves choisiront le thème sur lequel ils vont travailler. Donc هنا عندنا تلاميذ سيختارون الموضوع الذي سيعملون عليه. Donc هنا عندنا le verbe choisir conjugué مع les élèves اللي ممكن نعوضوها ب elle pluriel. إذن كان هذا كل شيء. أتمنى أنكم استفدتم وفهمتم واستوعبتم الدرس. شكرا على المتابعة وإلى اللقاء.